Telecuraçao. Televidentenan bonochi y bon bini den nos programa Bonochi Kòrsou. Un placer di comparti cu bosnan atrobe nos programa djawe. Nos a bay papia di un tema sumamente interesante awe y nos invitado ta ahi hunto cu nos caba. Nos a bay conversa cu señor Earl Balborda. Señor Balborda conoci pa nos tur poco tempo pasa den un gestion ministerial. Poco tempo pasa ya, haci un par di tempo caba, pero toch nos ta corda cu poco dia pasa nos tabata atende señor Balborda como minister. Señor Balborda a bay cas bek na su lugar di origen, profesionalmente papiando, na Refineria Isla, y awe e ta encarga cu e gerencia di Relacionnan Publico. Y nos a bay conversa cu ne pasobra nos tur ta corda cu siman, siman y algo pasa, ta tin un candela den nos refineria. Y consecuencia di esey nos a tuma contacto cu señor Balborda, kende gentilmente na un primer momento, un prome momento el a acepta e invitacion pa nos programa, sin embargo el a sugeri laga un par di dia pasa pa nos evalua e consecuencianan y tur eseynan y tin un tiki mas di informacion, como kiera cu ya a sali un comunicado pa e dianan ey cu e resultado di e candela. Anto nos a considera esey completamente na su lugar y ta pesey awe despues di un par di dia nos ta yi bek pa kombersá ku señor Balborda tokante di loke a susedé den nos refineria. Señor Balborda, bonochi i danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Señor Gruber, bonochi i televidentenan tambe, bonochi. Primeramente, mi ta kere ku hopi hende tin e interogante di kostumber dikon un kandela, di kiko a pasa. Loke semper nos ta pone komo marko di referensia ku awendia den e rednan sosial tin masha hopi opinion i algun di nan ta bini kisa di sektornan ku por kapta atenshon di hende i ku kisas tambe por konsiderá ku sierto informashonnan tin tin base i tin di nan ku kisas no ta asina, tin algun di nan ku ta masha apuntá riba un realidat i ta p'esei ta importante señor Balborda kiko a pasa, dikon dikon e kandela aki na CD tres? Bon e pregunta ta un pregunta na su lugá. Ta un pregunta ku ainda bo no por duna un kontesta konkreto pasobra ora bo tin un kandela asina aki bo ta instalá un tim di investigashon. Pasobra hopi bia ta diferente faktor ta influensiá. Ke mei nos tin un tim ku nos a instalá ku ta hasiendo e investigashon pa yega pa nan pa hasi loke nos ta yama un root cause analysis i bo ta wak un par di kos. Ke mei loke ta tumando lugá awor aki ku meskos ku ora bo tin un avion ku un avion tin su su data recorder, den un refineria tambe dor ku tur bo prosesonan ta wòrdu monitor via sistemanan elektróniko, awor ku bo ta bai bèk anto bo ta wak bo data logging pa wak kon bo planta tabata komportando bo mes, kiko tabata faktornan ku tabata ku tabata pasando. Huntu ku esei tambe bo ta interview hendenan ku tabata aserka, ke mende bo ta papia ku e operatornan, bo ta papia ku esun ku tabata maneha e panel, ke mende esei ta hende ku ta sinta Wak tur proseso riba un un pantaya i bo ta papia ku e chef supervisor i diferente otro hende ku por ta tin di haber kaminda esei a tuma lugá pa na final di kuenta bo por bai kuminsá eliminá posibel kousanan anto pa bo por yega na bisa dos tres kousa ku bo ta bisa probablemente mi ta kere ku ta un di e kosnan aki la pasa pa bo por yega na na determiná kiko eksakto a kousa pero ta henter e proseso ei bo tin ku kana i ta p'esei no ta posibel ku den apenas un siman despues bo por bisa tende te sa ke pasa. Ya, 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 ya. E, e konsekuensianan pa ku afortunadamente no ta tin dañonan riba hende, no? Ni herido ni nada. No, nos tabata tin e, e kandela einan i loke tin bia nos a lubida den un, un faktor asini ta ku nos a logra domina i paga e kandela sin ku ta tin ni un aksidente òf ni un kasualidat na bida di hende. Pa kasualidat, serka nos e kandela tabata ta Djadumingu meinta, e dia despues, na Sur Afrika, tabatin un eksploshon na un un refineria kaminda djesun hende a wòrdu heridá. I bo tin ku imaginá bo mes ku ora bo papia di un un eksploshon den un refineria ku djesun hende wòrdu heridá, no ta un martin a kai riba nan pia. Hopi bia ta ta kemaduranan ke men serka nos, nos ta bisa ku nos a logra di di kontrolá i dominá e kandela sin ta tin ningun daño òf herida na hende. Ya. Pa nos pasa over p'e parti di di e kandela komo tal, e parti di di kousanan, ya señor Balborda a splika debidamente ku ku no por determiná te ainda, tanten e investigashonnan no finalisá, kiko tabata e kousa, pero nos a komprondé ku tabata un planta ku a kaba di sali for di un periodo di mantenshon. Esaki a sali for di su su loke nos ta yama revisi. Revisi ta manera, bo tin un kompar'é tin bia hende bisa nan ta overall un outo, antes bo ta overall outo, ke manera ku bo ta para e planta kompleto i bo ta revisá tur kos, ke manera bo tin bo departamento di inspekshon ku ta drenta, ku ta kuminsá inspektá tur bo pipanan, tur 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 bo diferente strukturanan pa wak den ki kondishon nan ta i asina ei bo hasi un mantenshon. Den e kaso aki tabata un un mantenshon grandi ku a hasi riba e planta aki ku a ku a kore entre tres pa kuater miyon si mi si mi no ta ekiboká i pronto nos lo tin tambe na televishon un serie ku nos a graba pa dokumentá tur loke a tuma lugá den e planta ei. Kimen e planta a kaba di sali for di un proseso di mantenshon rutinario grandi ku ta e e mantenshonnan ku bo ta hasi depende kon e planta kore kada tres kuater aña ku bo ta para e planta anto hasi un revishon profundo. Ya, ya. Ku bo eksperiencia den industria petrolero, señor Valborda, nos no ke bisa ku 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 un un aksidente di tal magnitud ta bon. Niun hende ke pa nada malo sosodé. Pero tòg un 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 tipo di aksidente manera òf insidente manera esaki ta algo normal den industria petrolero? Normal ta un palabra hopi difícil pa bo usa un momento ku bo tin un kandela, pero nan e pone asina aki. Den industria petrolero semper bo tin e riesgo di un kandela. Dikon? Bo tin ni temperatura haltu, bo tin e e produktonan ku ta flamabel hopi bia. Ke men di si e por pasa, pero loke bo ta mira den industria petrolero tambe ta ku hopi bia e industria petrolero dor di e sirkunstanshanan aki ta mihó prepará pa deal ku un kandela tambe. Ke men di den den isla bo tin henter un ret ku ta kore, si bo ta kore den refineria isla bo ta mira ku tin un un ret huntu ku pipanan ku ta transportá produkto bo ta mira ku kontinuamente bo tin pipanan kòrá ta kore ku nan diferente kamindanan ku bo por konektá pa bo por paga un kandela. Den kaso di isla por ehèmpel nos tini ami ta yama un planta chikitu kaminda bo tin pòmpnan spesialisá pa na momento ku bo ta bai konektá riba e ret ku bo por garantisá ku bo tin e preshon di awa nesesario pa bo por traha e trabou ku ku ta un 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 planta chikitu riba su mes ku ta sòru pa bo tin e e preshon di ku awa nesesario pa bo por atendé kuné pasobra atrobe bo tin temperatura haltu bo tin produkto flamabel ke men di e por pasa. Ya. Nos a comprende cu señor Balborda ta tin experiencia den pasado tambe como pagador di candela na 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 isla. E e e manera con e candela a wordo trata, con el a wordo atende, e tempo cu a tarda pa dominele cu eseynan ta dentro di e e parameter normal? Bon, por tanto, nan mi splica un tiki over di e pagamento di candela pa hende comprende con esey ta funciona. Isla tini su cuerpo di bombero profesional, cu ta hendenan cu ta netamente di train pa paga un candela den un industria petrolero ku ta otro for di kandelanan ku bo ta haña por ta kandela di un kas, kandela di mondi òf algu asina. Esei nos ta otro tipo di kandela. Ke meni nos tin nos kuerpo di bombero profeshonal ku bo ta drei meskos ku Isla ta drei ku kuater warda, bo tin tambe kuater warda. Ke meni kada warda bo tin sinku bombero profeshonal na warda, anto esei ta wòrdu sostené ku un grupo di boluntario. ku ta trahadónan di isla ku ta train huntu ku e kuerpo di bombero profeshonal aki di modo ku ora ku tin un kandela bo ta e sinku profeshonalnan ta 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 den e kandela huntu ku e boluntarionan ku ta ku ta atendé kesei. I pa pa kontestá bo pregunta konkreto kon e pagamentu di e kandela a bai tur kandela ta diferente ke men di bo no bo no por bisa tende e kandela aki a dura sinku minüt E kandela aki a dura mei ora. Un par di aña pasá nos tabata tin insidente na Bopec por ehèmpel, kaminda ku bo mester a laga e kandela hasi loke e ta tin ku hasi dor di naturalesa di e e kandela ei. Ke men di loke ta importante ta ta bo proseduranan ku bo sistemanan. Wòrdu aktivá i funshoná. I esei den e kaso aki e e nos sistemanan a wòrdu aktivá i nos hendenan a funshoná manera nan mester hasié. Tin un plan, señor Balborda, konfiabel den refineria pa loke ta trata e e e minimalisashon di riesgonan pa e komunidat rondó di refineria? Sí, bo tin eigenlijk Isla tin un nos nos yam'e e ta e ta un un master control plan and emergency procedure ku loke den boka di Isla Bo papia di Makopep, tur hende sa kin Makopep ta. Anto Makopep ta dikta eigenlijk kiko ta pasa na momento ku bo tin por ehèmpel un kandela. Naturalmente tin hopi diferente kaso di emergensia ku por presentá. Anto kandela ta un di nan den kual bo ta aktivá bo Makopep. I Makopep ta ta determiná ken tin komando, ken tin kua responsabilidat, ki tipo di komunikashon. Un kos por ehèmpel, ora bo tin un kandela den isla, ta sera akseso na tereno di isla. No ta tur hende por subi tereno mas. Bo ta haña ku na porta security ta para i ta hendenan ku tin indiká riba nan badge ku nan por subi tereno na momento di emergensia ta nan so por subi tereno. Ke men di bo tin henter e e e plannan i diferente hende, diferente aktor sa kiko ki ròl nan tin. E Makopep ta mi ta mi ta kohe un kos grandi asina pero e Makopep ta dikta tambe por ehèmpel Kon bo ta duna sosten na e hendenan ku ta kombatiendo e kandela òf kombatiendo e emergensia? Isla tin un kamber, por ehèmpel, kaminda henter aña nos tin e kamber ei di stòk ku bòter di awa, ku bòter di Gatorade, ku jug, ku eis. Di modo ku ora bo aktivá un plan asina aki, bo tin hendenan designá ku ta yega na e kamber ei ku ta sòru pa bo tin awa friu ku Gatorade pa bo por hiba. Especialmente p'e hendenan ku ta aktivá den e senario ei. Pasobra, por ehèmpel, ora bo ta paga un kandela asina, hopi hende no por maginá nan mes. Pero un par di kos ta pasa bo ora bo ta bombero. Uno, bo tin paña pisá bistí. E paña ta muha. E paña ta retené e awa ke mende bo bo ta bira hopi mas pisá. E kayente dje kandela i e e trabou ku bo hasi ta pone ku bo ta evaporá, bo ta pèrdè masha hopi vògt. Ke men ta ta importante pa un hende den e situashon e por keda mantené su balansa di vògt i ku su ku su ku su elektrolitonan den su sistema pa e por sigui traha. Ke men di bo tur tur esei ta bini aseka na momento ku bo ta bai atendé ku un kos asina. Anto e kosnan ta kosnan ku bo no tin tres kuater ora pa bo pensa pa aktivá nan. Ke men na momento ku e alarma zona e sistema di komunikashon bai e kosnan ta pasa un tras e otro kaminda bo ta atendé ku ku loke presentá su mes. Ya. Un dje e kosnan importante den e kombersashon ku señor Balborda ta kisas pa transmití na nos komunidat e sintimentu di siguridat ku ku no mester tin pániko. Lógikamente meskos ku ora bo ta subi un avion kualke kos por sosodé, nunka bon sa. I i pero nos ke transmití e sintimentu di di un di un kompania ku ta prepará no solamente pa su personal pero tambe pa e komunidat ta trankil. Ku tin e konsenshi i e plan di akshon ku tambe e komunidat ta protehá den e momento ku un kos asina sosodé. Es desir, protehá den sentido ku tin un ekipo profeshonal ku ta sali atendé loke ta tumando lugá na tempu i ku un eskema di preparashon previo ku no ta pa loko e kos aki ta. No, e tòl. I wak, lo mundo a kambia. Ke mende ki ta pasa? Awendia ora bo tin un kandela asina aki, kasi al instante Bo tin imágennan ku ta subi ret sosial ku ku tur hende ta bai. Ke mende hende ta mira kos ku por ta ántes nan no tabata mira. Pero bo tin ku por ehèmpel hendenan ku ku ta kòrda historia un tiki, den pasado bo tabata tin kandelanan muchu mas grandi riba tereno di isla, mi ta papiando binti, trinta aña pasá, ku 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 muchu mas grandi ke esaki. Pero ki ta pasa? Awoki, binti, trinta aña pasá bo no tabata tin instrumentonan manera whatsapp ku facebook. Ja, ja, ja. I, i bo tin ku tene kuenta ke esei, ke men hende mira un imágen i ora bo mira un kandela petrolero asina, e ta hasi impakto grandi riba bo pasobra bo ta mira, bo ta mira kandela ku un furia ku bo no ta mira si un mondi ta kima, ku ku bo no ta mira si ta un un panchi pega kandela den un kushina. Anto ora bo mira esei e ta hasi impakto riba bo, klaro e ta e ta impreshoná bo. Pero ta mester nos ke duna komunidat tambe informashon pa sa ku na momento ku algu asina e pasa no ta algu ku Isla komo refineria komo empresa no ta prepará pa atendé kuné. Al kontrario bo tin henter e infrastruktura netamente pa bo por atendé kuné. Ya, ya. En kuanto e konsekuensianan ambiental di e kandela aki, señor Balborda, a a a medio ambiente a sufri? Bon, departamento di di Milieu, GMN, mes a konfirmá. Ku paso tin tin tres estashon na Kòrsou ku ta midi ku di gobièrnu mes. Ke men esaki no sali for di isla pero gobièrnu mes a konfirmá ku e emishonnan ku nan a midi durante ku e kandela tabata tumando lugá no a pasa loke ta normal. Ke men isla tin standardnan ku a wòrdu determiná den kuadro ku e tin ku keda ku su emishonnan i na momento ku e kandela a tuma lugá isla a keda den e kuadro ei tambe. Ke men no a midi un kantidat di huma òf partíkula mas altu ku sa tin normal. Ya. Mi sa ku ta difísil pa evaluá e konsekuensianan di un insidente dje forma akí ekonómikamente papiando, pero tin un indikashon mas o ménos di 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 ki tempu bosan por ta bèk den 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 e planta akí por ta bèk den operashon? No, nos no por bisa esei ainda pasobra ainda bo ta den e proseso di desmantelá. Ora bo kaba di desmantelá ku bo haña un bon bista di ki daño bo a sufri, ki bo tin ku remplasá, ku bo bai kuminsá bai wak disponibilidat di material, kiko ta disponibel lokalmente, kiko ta e tipo di kuantu tempu di entrega tin pa e loke bo mester bo por determiná bo por haña un bista. Pero bo tin ku imaginá bo mes ku bo ta desmantelando kuater piso i bo ta kuminsá djariba. Ta tin daño den tur e kuater pisonan? Na na tur nivel, ke bo ta kuminsá djariba bini abou pa bo pa bo por yega na un dado momento bo bisa ok esaki e ta loke mi tin ku kumpra, ta loke tin ku drecha i ora bo por bai estimá bo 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 trabounan. Ya, kiko kiko ta e e e e e laga no ami no sa nada di industria petrolero pero loke a sufri e e e ta un planta paso nos a komprende ke kandela tabata den un planta pero ta un ekipo ta un pòmp ta. El a na mi purba simplifiké, bo tini den un e proseso di refinashon ta kuminsá ku destilashon. Ke mende ku ku ta bo ta muchanan ku ta heskai kunda na skol, bo tin e kolumna, bo ta kuminsá hisa e temperatura, anto kada bes den kolumna segun e temperatura ta bai bo ta haña e produktonan mas liviano ta bai ariba esnan mas pisá ta keda abou i bo ta bo ta na kada nivel bo ta saka produkto ku bo ta wòrdu usa. Akinan e CD tres ta ta crude distiller, ke men di crude ta crudo, e distiller ta ta e columna ei. Anto ta da da e columna ei, na na base di e columna ei ta caminda cu bo a cuminsa haña esei. Pero ta atrobe ta bo prome proceso pasobra ta loke sali for den e columna ei ta bai den e otro plantanan pa por haña e tratamentonan cu tin mester. Pasobra den den refinacion bo ta bo tin destilacion, bo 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 tin. Cracking, ku ta kaminda bo ta kibra bisa e e molekula mas largu, bo ta kibra nan den parti mas chikitu ku ku temperatura ku hemikalium i tambe bo tin loke bo ta ku treating ke bende ku diferente otro produkto bo ta kambia e komponentenan pasobra nos tur ke gasolin mas limpi, gasolin mas liviano, oktan mas altu ke bende esei enton loke bo ta hasi den e prosesonan ei i tambe na final tin bia bo tin e blending pero di e di e kuater kosnan ku bo por hasi ei. Ta na kuminsamentu baña bo ku e problema aki ku ta e distilling ke meni Ok. e impakto ke tin. Ok. I den e kolumna ei e e e problema start? El a kuminsá rondó di di na na bòm di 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 un di e kolumnanan ei. Naturalmente no ta un, Isla tin diferente di e kolumnanan ei pero esaki ta un di esnan di mas importante. I e e e e kandela ta trese konsekuensia pa e sobrá refineria o ke di e Sí, planta? paso bo tin ku imaginá bo mes ku por ehèmpel laga nos bisa bo tin planta A, ta produsí produkto unu, pero planta B ta usa produkto unu pa krea produkto dos. Ke meni si bo pèrdè, si bo planta A no tin su kapasidat di produsí produkto unu, ora e planta B no ta haña sufisiente produkto unu pa e por generá produkto dos. Ok, ok, ok. Awo e e abastecimento por ehempel di gasolin. Dia di e candela hopi hende cuminsa manda mensahe, bay pone gasolin paso gasolin ta caba. Nos por ta trankil pa loke ta trata suministro? Tur hende por ta trankil pasobra bo tin tres luna di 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 almacenahe ke mende bo tin sufisiente gasolin, bo tin sufisiente kerosin, bo tin gas i tur e produktonan ku nos ta usa, diesel ku bo ta usa den bo outo pasobra tin bia nos ta hopi preokupa si gasolin ta kaba anto komo mi ta hiba mi yu na skol ku kosnan asina nos tin tres luna djesei ke mende mientras tanto ku nos ta drechando nos planta no tin no di wòri aya bandanan ku nos por cumpli cu e demanda di mercado local. Cu aki tres luna en ta drecha aki ta pasa? No, mi ta kere cu nos ta yega asina leu. Pero laga nos cu e scenario di mas pio. Laga nos bisa cu aki tres luna no ta cla. Nos no mester lubida cu Isla, refineria Isla, no ta un refineria isola. Nos ta parti di un circuito cu cu otro refinerianan cu bo tin na Venezuela, por ehempel. Ke men di, na dado caso, pa calke motibo bo no por cumpli. Lo bo por importá, pero Isla ta tin awor aki tres tres luna di produkto i nos no ta kere ku no tin ningun motibu pa nos yega na e punto ku bo tin ku preokupá ku ey bo no tin refineria anto kon. Ya. Ke men mas ku pa un motibu of otro e no ta kla ki tres luna por tin trankilidat. Por tin trankilidat. En kaso ku tin importashon e ta sufri konsekuensia den e preis? No, bo tin bo bo tin bo prosesonan di di preis ku ku Isla ta entregá na dje. Okay. Na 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 Curoil ke men Isla tin e e e influensia ku bo importá of no. Okay. I e base di e kalkulonan di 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 preis di di Isla ta basá riba sierto Areglonan. Areglonan ku ta tene kuenta ku e posibilidat ei tambe. Okay, okay. Mi ke bai muchu den detayes pa pa splika esei paso bo tin diferente manera di kalkulá preis petrolero ku ta ku ta ke ta wòrdu transportá waterborne òf riba tera pero bo tin esei. Ya, ya. Bon, importante ta shonnan ku nos tin nos tin e trankilidat di di sa ku nos no ta bai tin problema Ku abastecimento ku ta un dje kos ku a lo largo una bes ku e e problema pasa, e impakto pasa ku ku nos tin e trankilidat ku tanto trahadónan, komunidat tur hende ta safe pasobra e kandela a wòrdu pagá. Hopi hende su promé preokupashon ta kiko ta bai pasa ku gasolin, filanan masha largo den pòmpnan di gasolin etcetera i ku por lo pronto nos no tin problema ku esei i mas ku tin un proseso largo di drechamentu tampoko manera señor Barborda ta bisa. No tin problema ku abastecimento di gasolin, ku kisas ta un preokupashon grandi pa nos komunidat. Sona nos tin ku kumpli ku permiso di nos invitado ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I djis nos ta bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Djis nos ta bèk. Suzuki Vitara, grab your feel! Na Kòrsou e ambiente i sabor auténtiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profeshonalismo i rèspèt. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Shona ku nos a kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Auto City den kurason di Saliña, e mihó deal, e mihó skoho ku bo por hasi ora di kumpra un auto. No tuma niun desishon promé ku bishitá e showroom di Auto City kaminda tin modelonan di e mihó markanan i, manera nos a bisa, ku e mihó deal ku bo por sera pa kumpra un auto. Na nòmber tambe di Fabiano's den Sambil, un lugá ideal pa saboriá platonan di nos kushina italiano. Ademas tin un ambiente kompletamente privá, será si bo ke hasi Un selebrashon, un evento i e servisio inigualabel di Fabianos aya den Sambil. Na nòmber tambe di un organisashon ku mas di 30 aña dunando servisio na nos komunidat ku responsabilidat i rèspèt, Agensia Funeraria El Señorial. Dikon El Señorial? Pasó ya papiamentu di e momento final, shonnan papia riba e momento final no ta un tabú mas, e ta algu normal di nos proseso di bida i ta importante pa nos regla nos asuntunan na tempu. No laga bo hendenan ku doló i kabes ora bo bai di un manera inesperá, ni haña doló i kabes den kaso ku abo tin ku hèndel un asuntu ku bo no a prepará pasobra no tin nodi. El Señorial ta ei pa trata bo ku profesionalismo i rèspèt ku hopi eksperensia ademas. I na nòmber tambe di Centrum Supermarket, kaminda bo por hasi kompras den e mihó ambiente. Nos produktonan di nos hòfi, manera nos ta bisa, ta bini for di rònt mundu, kaminda e relashon di preis i kalidat ta na bo benefisio. Centrum, tantu na Piscadera komo Mahai, na bo disposishon. I, manera semper, ta un bon momento pa nos ban chill den Sambil. Sambil a kaba di selebrá shonan su di dos aniversario, dos aniversario ku hopi premio, ku hopi fiesta, nos ta tin un asistensia masal pa selebrá nos di dos aniversario di Sambil i tòg bale la pena pa si akaso bo no a logra bai e selebrashon, bin kompartí ku nos e regosiho, e alegria di a selebrá dos aña di servisio na nos komunidat i manera semper ku un kantidat di evento manera nos por a mira ambulans, masha hopi organisashon ku sa realisá eventonan den Sambil pa hasi bo bishita na Sambil mas atraktivo i i mas dushi. Ta p'esei nos ta rekomendá bo no solamente pa bishita tur e negoshinan ku tin un di kada un pa bo skoho, pero tambe pa bo disfrutá di e kantidat di programanan ku Sambil ta organisá kada siman pa bo, paso semper ta ideal pa bo bai chil den Sambil. Nos ta conversando cu nos invitado, señor Balborda, vocero di Refineria Isla, gerente di Asuntonan Publico, señor Balborda. Bon, mi ta reemplazando señor Cornelio cu ta cu vacacion awor aki. Ok, e correcto ta Asuntonan Publico, Relacion Publico? Relacion Publico. Relacion Isla tin un departamento di Public Relations. Ok. Anto na cabeza di departamento bo tin señor Henny Cornelia. Ok. Anto el a bay disfruta di su vacacion awor aki y mi ta reemplazando. Ok, ok. Cuanto tempo den industria petrolero, señor Balborda, abo? Uf, mi a traha tur cos hunto, bisa mi a traha den industria foi 94 te 98, bin bek na 2011, bisa un dies aña mas o menos. Ok, ok, ok. E ta un mundo apart, no? E ta un mundo apart. Si, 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 si. Ora cu nos ta lesa cosnan cu ta sucede rond mundo, cu tin di haber cu e industria petrolero como tal, e ta un mundo apasionante, no? No solamente e parti di produccion, refinacion, exploracion. Nos a tin hopi aña pasa e privilegio di por a realisa un serie di television pa PDVSA, cu tabata justamente e proceso completo di petrolio for di momento di exploracion te na e momento di comercialisacion, y despues a surgi un serie pa mucha. I tabata algu apasionante kon kon henter e proseso ta bai for di saka un kos di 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 bou di laman i i i ta energia ku ainda ta move mundu. Señor Balborda, mi no sa si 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 kisas abo por kontestá mi un inkietut. Kon bo ta mira e situashon di di laga nos pone Kòrsou pa no nos nos no bai i kisas ta lo mas importante pa nos awor aki. Kon bo ta mira e negoshi di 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 petroli, di hidrocarburo, manera nos ta bisa na spañó, en komparashon ku tur e kambionan ku ta ku ta sirkulando, informashon rònt mundu ku ta tumando lugá, energia alternativo, e fosil ta bayendo fo'i moda, ainda e negoshi di di refinashon ta un negoshi rendabel, e ta e ta interesante ainda? Bon, bo ta kere bo tin wak datos, anto ora bo wak datos bo ta mira ku Especialmente despues cu prijs di petroli a cay asina tanto den di di shen dollar bay bay su cuarenta cincuenta dollar, hecho ta cu rond mundo practicamente Merca, Europa, Latino America, consumo di productonan petrolero ta subiendo. Sí. Ke men di bo tin e desaroyo. di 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 naturalmente bo zon panelnan di solo, bientu, pero konsumo di produktonan petrolero tambe ta subiendo. Nos ta biba den un mundu awendia kaminda nos ta hasi hopi kos mediante teknologia, ok, pero na final di dia nos ta drenta nos outo ku ta kore riba gasolin òf diesel, nos ta kore bai trabou. Nos ta nos ta sende nos computer, e computer no ta traha sin coriente, pero mayoria di e computernan cu ta sende e coriente cu nan ta traha riba dje ta ta hidrocarburo cu ta wordo kima pa genera coriente. Te men di e industria di energia, mi ta kere e industria ta cambiando, pero mi ta kere pa pa bo pensa cu industria petrolero como industria ta yegando su fin, Mi ta kere ku nos tur lo kiboká si bo pensa así. Ya, ke men tin ainda un par di aña pa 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 invertí i pa saka probecho for dje. No solamente esei, bo tin un kantidat di produkto ku bo ta haña, e teknologia pa eksplorá, pa gana e produkto i prosesá e produkto tambe ta bayendo dilanti, ta tur dia mas mihó. Bo bo tin paisnan, por ehèmpel manera Saudi Arabia ku ta bisa bo tende, 40 dòler pa barí ta sufisiente pa mi biba kuné, pasobra dor di efisiensia. I bo bo mira awor-aki na Merka e desaroyo ku bai e sistemanan nobo pa bo yega na na produkto di shale oil, ku bo mira ku e konsumo dor ku e preis a bira mas tantu. Mi ta kohe kos masha simpel. Ta tin un temporada tur hende ta kore outo chikitu pa preis di gasolin. Pero nos a bai bek awor-aki bo mira kuantu pickup grandi ta koriendo, motornan di seis silinder, motornan di ocho silinder, mas efisiente pero tòg ta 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 hasi e konsumo. I atrobe datos ta konfirmá ku konsumo di produktonan petrolero ta subiendo, ke meni no tin motibu pa pensa ku e industria ta yega su fin. I nos no mester ekiboká i pensa ku si tin bientu òf si bo tin green energy ta nifiká ku pa definishon ku bo no tin e otro energy petrolero. Ok, ok, ok. Ya ku nos a papia di e negoshi petrolero, industria petrolero, Mirando tur e informashonnan ku ta sirkulá rònt Kòrsou tokante di e invershon òf e posibilidat di partisipashon òf e tumamentu over di Juan Don San Ron, kon nos por mira Refineria Isla su futuro inmediato i na término largu? Bon, ami no den posishon pa bai den detayes riba esei. Úniko kos mi por bisa ta ku Kòrsou tin komo isla tin un posishon masha úniko den Karibe kinan ku nos tin un refineria ku ta operá manera e ta. I mi ta kere ku ku den ki forma ke ta, mi ta kere Kòrsou tin un futuro petrolero sigur pasobra nos ta un ròl, nos refineria ta un ròl asina importante pa sobrá di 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 islanan rondó di nos. Ya. Malesa a rais di e kandela masha hopi kos riba internet, anto manera mi a bisa na inisio den introdukshon di e programa, hopi bia tin informashonnan ku algun di nan tin sentido, otro di nan ta kos ku hende ta papia djis pa papia, pero Refineria ta sigui invertí den e prosesonan di kresementu òf refineria ta djis wardando un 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 kontesta? Kiko realmente ta e futuro? Bo no bo no bo no por komo un refineria operashonal bo no por disi ku bo ta para. Awor nos ta papia tokante e e mantenshon grandi ku tabatin ku por sierto ta ta mas di 30 miyon dòler, mi a bisa tres awor pero ta mas di 30 miyon dòler a bai na invershon di mantenshon. Bo no por disidí ku ku atrobe bo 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 ta bo outo bo ta bisa bo sa mi ta bai bende outo otro aña ku Dios ke mi ta stòp di hasi mantenshon mi tin bai garashi mas mi mes ta basha un tiki zeta den pero bo basa esei ku un refineria i ta un proseso kontinuo bo bo tin ta kanando i bo kosnan tin ku tuma lugá manera nan tin ku tuma lugá i Isla ta trahando ku e vishon ku ta un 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 ongoing concern ku lo sigui bai. Asina por ehèmpel nos ta trahando tambe riba plannan pa desaroyá un pipa di gas. Nos a kaba di dos siman pasá nos tabata tin hendenan ku a bai Fransia pa traha riba e proyekto aki pa trese un pipa di gas pa por pone refineria operá riba gas tambe kumpliendo ku ku kosnan moderno. Awor 40 aña pasá nungu hende lo no a pensa di un pipa di gas pa sali for di Venezuela pa bini Kòrsou. Pero awoki un pipa di gas di 80 kilometer di loke nos ta proyektando kinan ta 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 ñaña. Bo mira awoki por ehèmpel. Merka ku ku México a yega na palabrashon ku nan ta bai pone pipi gas kore di Merka pa México. Bo kue den na na Israel ku Grecia tambe nan ta papiando di pipanan di gas di 2000 kilometer. Ke men di esei teknologia ta hasi posibel awoki. Ke men di mundu ta kambia, pero bo ta mira ku mundu ta kambia den un kuadro. Ya. Hopi tempu i mi mi ke probecha di okashon pa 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 paso hopi biaha Ami ke gusta, ami ta gusta papia kosnan ku sentido di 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 balansa i di neutralidat i hopi bia lamentablemente bo ta lesa i bo ta tende opinionnan ku lamentablemente mi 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 por bisa ku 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 nan ta korekto. Anto por ehèmpel mi a lesa un reakshon poko dia pasá riba riba Facebook di un hende ku ta bisa ku awo ku e chinesnan a bini awo tur hende ke ke keda ku refineria. E awo si PDVSA ke keda ku refineria pero sigun mi, i no ta pasobra señor Balborda ta aki, ta mi manera di pensa, pasobra ami semper a mantené e prinsipio i i esaki mi por skonde ku Venezuela a yega na man di refineria komo un akshon di solidaridat ku Kòrsou, ke men pa yuda Kòrsou ora ku Shell a bai. Esei tabata e promé palabrashon ku ta tin segun Señora Maria Liberia Peters mes a konta den un entrevista den e programa aki ke men trata pa hasi negoshi. Señora Maria Liberia bai, el a konta presis, el a menshoná e nòmber di presidente Jaime Lusinchi, di señor Hernandez Grisanti ku tabata minister di Minas e Hidrocarburos e tempu ayá, i a pidi por fabor paso tin tal situacion y nan a dicidi di un termino cortico laga nos haciel nos a compromete cu un termino cortico pa wak kico por haci pero nos tin cu yuda Corsou y for di e momento ayi te dia djawe nunca mi no a tende cu refineria ke laga cu PDVSA ke laga refineria ke Venezuela ke laga refineria mi por comprende cu en berdad Venezuela ta pasando riba un situacion dificil pero esey no tin nada di haber cu e intencion y esaki Mirá for di loke mi konosé komo komunikador for di e momento ku mi konosé e situashon di PDVSA na Kòrsou. Esei ta un un komentario di mi, paso e ta un bon oportunidat pa mi kombersá ku señor Balborda ya ku e ta aki, paso nos no nos no a papia di e punto aki, pero mirando e situashon di señor Balborda mi ke tampoko pone bo den kompromiso, pero ta tin algun momento òf tin algun momento intenshon di PDVSA di di no sigui ku ku Refineria Isla? Bo, manera mi a bisa awor, mi no ta den posishon pa por hasi e deklarashonnan ei. Mi ta komprondé bo perfektamente. P'esei mi no ke pone señor Balborda den kompromiso, ke mi hasi un pregunta ku no sin ku pasa bai. No, pero loke si mi ta krea den konteksto, no? Mi ta tin e kuriosidat, no? Paso a malesa ku kuriosidat si awo si PDVSA ke keda, pero nunka mi ntende ku PDVSA bisa ku ke keda. Ami ke krea e konteksto mas grandi, paso tin bia nos ta lubida historia. Anto mi ke bai bèk shen aña pasá. Anto tin ta bon pa tin bia nos hendenan bai Archivo Nashonal anto buska e publikashonnan manera Lanterna pa bo komprondé kon Shell a bini Kòrsou i no ni Shell, kon e kon e refineria a kuminsá na Kòrsou, kiko tabata e motibu ku e refineria a wòrdu traha netamente na Kòrsou na momento ku a hasi sierto diskubrimentunan na Venezuela keseinan. Anto pa pa bo komprondé kiko e refineria a nifiká pa desaroyo di e pais aki. Pa bo wak kon Kòrsou tabata ta sin e e refineria, kiko ta tur e desaroyonan ka bini, tantu ekonómiko komo sosial kultural. Ku ami ta sinta akinan awe ta netamente paso mi mi antepasadonan a bini Kòrsou di Isla Riba pa traha na e refineria. Ta ta e úniko motibu ku a bini aki ta pa traha na e refineria. I mi ta kere hopi hende ku ta wak e programa aki, si nan hasi preguntanan den nan famia, nan lo mira kuantu famia direktamente òf indirektamente tabata di link ku e refineria. Anto bo por kai fásilmente den un diskushon ku ta Shell, ku ta ku ta PDVSA òf algu, pero bo tin ku mira e refineria pa loke e ta, anto kon el a hunga ròlnan importante den e komunidat aki i kon e ta sigui hunga ròl. Paso ora bo kue industria petrolero no, De facto masha tiki a cambia. Bo ta saca un barí di crudo for di den tera, bo ta pone riba temperatura, pone cierto quimiconan y bo ta produci energia pa humanidad opera riba dje. Y esey ta un rol enorme cu nos tin como pais den totalidad. Den e pais aki cu nos refineria nos ta genera energia pa nos mes opera riba dje. i pa paisnan rondó di nos operá riba dje. Anto, kua steker bo ta pega riba dje, fine, pero wak e totalidat ei. Sí, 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 sí. Mi ta kere ku ta importante pa nos tene kuenta i i i mirando e senario ku semper ta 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 presente den tur e operashonnan aki ku ku ami semper a tende ku ku refineria tin in òf PDVSA anto tin e e e intenshon formal di sigui operá e refineria. I si ta bèrdat ku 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 Venezuela ta pasando den un situashon difísil, mi ta kere ku ku ta na su lugá pa nos evaluá i esei no ke men ku mester ekskluí niun posibilidat, pero semper tene presente ku ku no ta awo ku e kontrakt ta seka di kaduká, nos tin ku lubidá riba pasado. Esei ta atrobe un un opinion hopi personal i i i atrobe semper tin un universo di opshonnan, un universo di posibilidatnan i si Ta berdad cu mester introduci cambionan? Completamente di acuerdo. Pasobra nos mester mira Corsou como prome opcion semper di Corsou su desaroyo pa Corsou bay dilanti. Pero atrobe mi ta papiando ni sikiera for di e contexto di negoshi, mi ta papiando di e concepto historico y e lasonan cu semper a mantene e relacion aki vigente, cu ta e lasonan di solidaridad, di hermandad y di beneficio comun. Awo semper mi a tende cu refineria tin tur intencion di haci tur e cambionan necesario pa pa e parti di polucion etcetera etcetera, pero eshonan mi ta kere cu bale la pena pa nos no lubida historia pasobra ta algo masha importante. Señor Balborda, e ora y e pipa di gas ta un realidad? E pipa di gas ta un proyecto viabel cu ta trahando riba dje. Y no solamente. Ki beneficio e lo trece? E beneficio ta cu uno, e ta baha bo gastonan, naturalmente, pasobra bo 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 gasta mas barata. Y dos, mas mas importante cu tur cos, ta e aspectonan ambiental. Si bo ta kima gas den bo den bo fornonan, bo ta bo ta produci mucho hopi menos peso ambiental. Y no solamente Corsou, Aruba ta trahando ta hopi leu cu cu su pipa di gas. Bo tin un proyecto di Trinidad tambe pa core pipa di gas for di Venezuela ke men di bo ta papiando den nos region di Caribe chikito aki bou tres proyecto separa pero basicamente e mesun cos un pipa di gas coriendo for di Venezuela pa bay caminda bo tin e e refinerianan. Ok, ok. E funcionamento laga nos ban bek na e plano local atrobe. Poko dia pasá ta tin un graduashon, m'a mir'é di di hóbennan di nos komunidat ku a kaba su su formashon na e skol di fishi, ki yama skol di isla? Loke se yama bedrijfsschool. Bedrijfsschool, eksaktamente. Awor, m'a mira un programa hopi tempu pasá kaminda señor Ricardo Isebia, ku motibu di selebrashon di shen aña di isla, A a konta hopi di historianan di Isla komo persona ku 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 konosé hopi di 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 tur su fasetanan ku el a pero e parti mas simpátiko tabata ta ora ku señor Isebia ta bisa ku el a kuminsá na refineria hopi aña pasá na e mesun skol aki ke men ku mi ta papiando di un skol ku tin masha hopi tempu i ku ta forma e hóbennan ku ta bini pa forma parti di e personal di Isla despues. Konta nos un tiki di esei. Bon, ami mester yu di un graduado di bedrijfsschool di Isla. Ah, si? Si. Mi tata bai bedrijfsschool tempu ku bedrijfsschool tabata situá kaminda ku awoki ta Klínika Médiko di Isla. E dia tabata tabata tin bedrijfsschool ántes. I ta un proseso atrobe dor ku e industria ta asina spesialisá, un hende ku ta bai traha den refineria no por sali bisa Kalke trabou drenta ke men di nos ta kohe hobennan ku kaba nan havo ku nan MTS, duna nan dos aña depende ki trayektoria mas o menos dos aña di preparashon pa na final nan por bai traha den refineria paso nan tin ku siña kiko un refineria ta, tantu kiko e proseso ta, kon e plannan ta operá, aspekto di seguridat ke men di si ta den mundu bankario bo ta kita di banko A bai traha pa banko B pero si bo ta traha komo operador den isla ta un operador den isla bo ta. Sí, sí. Un kos ku m'atende tambe un biaha. Sí, ta parti operashon, pasobra nos ta train hende pa mantenimiento tambe. Esei mi ke puntra bo, pasobra m'atende un hende bisa, por ehèmpel, ku un dje kosnan importante riba merkado laboral, ora ku ta bai buska trabou na kualke entidat, si bo ta bisa ku bo ta bin di Refineria Isla, nan ta nan ta tuma bo ku wowo será, pa e background ku un persona ta bin kuné, no solamente di di nan nan e kapasidat profeshonal, pero tambe henter e e e proseso étiko di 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 kompromiso ku trabou. Awor, tin biaha por krea un impreshon ku e skol aki ta duna bo un formashon simpel pa bo bai traha den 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 riba tereno, kon pa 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 las un tiki, pero ora ku bo a tende por ehèmpel hende ku awendia tin kargonan masha haltu den e den e henter e proseso di refineria Isla, ku nan ta bini for di e skol ei ke men ta un proseso ku ta prepara bo pa un karera na un termino largu, tòg? Sí, pasobra bo ta siña mas kos, no bo ta siña solamente kiko un pòmp ta kon e ta traha. Bo ta bo ta haña por ehèmpel asta formashon físiko bo ta haña. Bo ta siña bo ta siña lenga, bo ta siña formashon abilidatnan sosial. Ke manera tur esei ta loke bo ta haña den e skol kaminda ku bo ta sali prepará pa un karera. Pasobra e punto di bista ta ku un hende ku bini bedrijfsschool, un hóben ku drenta bedrijfsschool, e intenshon ta ku e hóben aki ta hasi su karera na isla. Ke mende bo ta ferwagt ku kada hende na nan nivel naturalmente, pero un hende ku sali bedrijfsschool na modo di papia ta kuminsá komo operador i e por desaroyá. E ta bai traha na bira un panel operator, si un panel operator e por bai bira un shift supervisor, ke men di tin un karera ke por hasi den e industria i nos ta ferwagt ku un hoben ta bini einan, un dado momento e ta kuminsá traha i e ta hasi su karera i paga ku su penshun for di refineria. Ya, ya, ya. E rekisitonan pa drenta skol ei, kiko nan ta? Bon, nos ta pidi MTS òf havo i bo mester ta bon Den entre otro bo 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 exacte vakkennan ke meni bo wiskunde ku bo natuurkunde. Ja, ja. Bo por domina. Ke men. I bo tin ku pasa un examen ku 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 pa bo por drenta ke meni e ta nifiká un examen di wak bo abilidatnan pa loke ta trata matematika pero ta un examen ku ta ku ta físiko tambe bo tin ku pasa un un proseso di un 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 keuring Ja, pa falta ja, di mihó ja, palabra ja, mi usa e palabra un keuring pa wak kon bo estado di salú ta tambe. Si, si, si. Bueno, mi ta kere ku ta un rekorido interesante nos a hasi awe den henter e konteksto for di lo lo mas negativo ku nos ora papia di dje ku tabata e kandela resiente. E bon notisia ta manera nos a bisa na prome luga ku no ta tin konsekuensianan humano i ku tambe no tin riesgo pa e abastesimentu. I nos a siña un tiki di diferente otro tema interesante di refineria. Señor Balborda, pa nos konkluí, Kiko nos por bisa e kandela a pasa, kiko awor? E kandela a pasa, awor ki nos ta trahando full force pa trese nos planta bek i bai bek den operashon mas lia posibel, hasi un investigashon pa bo siña, pasobra tur insidente bo ta siña. 30 aña pasá tabata tin un kandela na e planta aki ku nos a siña for di dje i nos a kore e planta 30 aña largu despues na un manera hopi sigur. I bo ta siña for di esaki, apliká e loke bo a siña, pone bo bo planta bèk den kondishon i pa bo por sigui asumí bo ròl ku bo tin den e kadena di PDVSA komo refineria ku ta produsí produkto. Ok, ok. Wèl, señor Balborda, masha danki. Nos ta masha kontento di por a kombersá i trese informashon na nos komunidat i siña un tiki mas di loke ta e realidat awendia di nos refineria na Kòrsou. Un danki spesial pa bo presensia awe. Danki. Shona, di e forma aki nos a yega na final di nos programa. Contento di por a comparti cu bosan un cerrada di un atardi y apertura di un anochi mas. Y nos ta invita bo pa mañan, cu Dios su poder, pa nos bolbe topa seis ora en punto y bisa otro. Bon nochi Corsou, un feliz anochi. Tele Curaçao.